Kuota bak meulakha. Oh, nyan, hul Nabi Muhammad. Ha. Atau putèh neupeugah, bèk tapeugah mulod, bèk mulod. Atau tapeugah ju meunoe bak basa jih, ata lawét nyoe pih kheun, Perancis, khauri Perancis keu Nabi Muhammad. Nyan na beungèh ureueng that. Beungèh keu kareuna nan mulod. Nyan neukalon. Aci neukalon beuh. Tanyoe geutanyoe nyang hana beungèh nyoe syukur keupada Allah sehingga ngon lahé Nabi Muhammad tapeugah mulod nyoe syukur. Ateueh nama syukur ureueng Aceh nyang na di Aceh mandum geupeugah khauri nyoe ateueh nama syukur. Ci neukalon. Ureueng nyang na di Meunasah Dayah nyoe na neujak u blang. Na blang inoe. Ilôn kupike blang blah deh mantong, rupanya blah deh pih na blang. Blang blah deh, blah noe blang jih kan? Ha, ci neukalon. Geutanyoe nyang na jak u blang, watèe taneuk jak u blang, na peugah khauri bah na? Peue khauri geuboh na? Khauri blang, nyan. Ijih jeuet khanduri, ci deungoe beugöt. Nyang jeuet khanduri blang, nyang han jeuet khanduri keu blang. Khanduri keu blang dosa, tapi khauri blang hana, na beda. Meunyoe khanduri blang lagèe geupeugah lé ureueng Aceh, nyang han jeuet khanduri keu blang lagèe di Jawa. Di Jawa, di Bali teungku, na watèe cok bulukat kuneng, kupasoe alang-talang, cok manok panggang, ubé raya kucrup ateueh nyan, peuduek boh limô sampéng ngon boh apel macam-macam, cok peuduek bak-bak kayèe raya, bak-bak teungoh blang. Bahasa Jawa iboh nan sajen. Sajen. Nan teupeue sajen? Bahasa Jawa sajen, meunyoe bahasa Aceh, sajen, berarti sa ureueng nyan ngon jin. Beudôh jok keu jin, ngat ipajoh lé jin, nyan nyang salah. Adapun khanduri ureueng Aceh, khanduri blang. Pat beda, khanduri blang geucok manok, geucok kaméng, geukhanduri bak teungoh blang, lheueh geusie dumpeue, geumita bak kayèe nyang na raya-raya bacut. Keupeue geumita bak kayèe nyan? Kon geukhanduri keu bak kayèe, geujak meureuloh bèk tarek uroe hai bangai. Geujak duek ayue bak kayèe. Atau na daerah-daerah Aceh Utara seubahagian keudeh Aceh Timu lôn kalon, peugöt balèe-balèe bak teungoh blang. Duek hinan, lheueh pajoh khanduri, bi bu aneuk yatim meudoa. Ah, Teungku Imum baca doa, tanyoe kheun amin. Teungku Imum meunoe geumeudoa, ci neukalon, walaupun takheun amin kadang hana tateupeue makna. Meudoa Teungku Imum kareuna khauri jak u blang, meunoe geumeudoa. Allahumma in kana, nyoe dak bak meulasah na takheun, hana musti doa nyoe blang-blang bèk salah. Ha, dak bak dayah na meukheun. Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, wa in kana fis sama'i fa anzilhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana qalilan fa katsirhu, wa in kana haraman fa tahhirhu, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nan teupeue, ya? Allahumma in kana rizquna. Ya Allah, meunyoe na rezeki kamoe, rizquna, rezeki kamoe, fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet, ya Allah. Rezeki lam bumoe tayue peuteubiet. Peue ata teuma lam bumoe? Padé, tumbuh-tumbuhan. Tapeugah, "Ya Allah, meunyoe na lam bumoe neupeuteubiet, bèk sampai kamoe tamong lam bumoe abéh rezeki nyoe." Wa in kana fis sama'i fa anzilhu. Meunyoe langèt neupeutreun, peue ata rezeki langèt? Ujeuen. Wa in kana ba'idan faqarribhu, meunyoe jaoh neupeutoe, ya Allah. Ata nyang jaoh tayue peutoe, bèk payah tanyoe jak bak rezeki, rezeki bri jak bak tanyoe. Geupeugah lé ureueng hana mungken, ci neueu meunyoe hana mungken rezeki jak bak tanyoe. Hai, droeneuh na pernah neujak u Jepang? Ureueng Meunasah Dayah nyoe na jak u Jepang, tapi na tom pernah neusok silop Jepang? Na lah. U Jepang hantom tajak, silop Jepang tadeumeung sôk. U Taiwan hantom tajak, boh timon Taiwan tadeumeung pajoh. Australia hantom tadeupat, boh manok tiep uroe taut. U Inggréh hantom tajak, gunci geupakèk lakoe teuh gunci Inggréh. U Jawa hana tateubiet, asam-asam Jawa tapajoh. U Cina hantom tajak, campli Cina pih tapajoh. Ya kan? U Belanda hantom tajak, naleueng Belanda takoh keuleumo. Ukoh ayeue ureueng Aceh. Di Belanda geuteumeukoh naleueng geupuwoe lam ureueng. Hah? Padahai nyang tajak u luwa geukirém. Oh, nyan Teungku bahasa droeneuh keu lucu-lucu. Aci neujak u Banda Aceh. Jalan u Krueng Raya na rumoh ateueh cot, ateueh glé nyan. Tatanyong soe po rumoh mubaréh that. Rumoh Tionghoa Teungku. Rumoh Cina. Nyan soe po rumoh panyang that. Rumoh bantuan Jackie Chan. Jackie Chan nyan ureueng Cina. Ijak jok rumoh ho Banda Aceh. Rezeki geukirém lé Allah. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan nyoe keuh nyang tapeugah bak Allah, "Wa in kana ba'idan faqarribhu," nyang jiôh neupeutô, ya Allah. "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé, ya Allah. Tayue peulé rezeki bak Allah, ngak lé rezeki. Akhé nyan tatamah lom, "Wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue, ya Allah. Nyoe nyang luar biasa. Ata hareuem tayue peuhaleue. Nyoe bèk salah makna. Bèk teuk wa in kana haraman ka tajak drop bui. Hana buet laén drop bui bang teumeung bui wa in kana haraman nyoe cit ka hareuem ya Allah fatahhirhu neupeuhaleue ya Allah. Hana mungken haleue cit ka dasar droe hareuem. Teuma pakiban makna wa in kana haraman nyan? Boleh jadi meunoe makna. Tanyoe jak u blang. Ateueng blang beda ngon ateueng neuheun. Beda pahan? Ateueng neuheun moto beko jijak u ateueh, ateueng blang meutikoh barang han lewat. Ateueng blang ubeuet. Tanyoe pula padé, padé manyang. Watèe ka masak ipot angén. Boleh jadi padé tanyoe reubah keudeh bak ateueng keudeh lam blang gob, atau seubaliknya, padé gob reubah lam blang geuda. Beudah keumeukoh teuk. Tanyoe roh jih keumeukoh ngon sadeueb, i kamoe lawét nyoe hana lé ngon sadeueb, kana moto bantuan, moto nyan du moto keumeukoh. Meunyoe jameun ka meunoe, kareuna padé gob reubah lam blang geutanyoe, tabeudôh tacok tatulak padé gob keudeh. Watèe takeumeukoh, taneukoh padé geutanyoe, reubah padé gob keunoe, siap keunong sadeueb geutanyoe, prak tatarek, ka rôh limong bak lam padé geutanyoe, lam boh libai geutanyoe. Nyoe ka hana taturi lé tah padé gob. Nyan nyang jeuet keu hareuem. Nyan keuh tapeugah bak Allah, "Wa in kana haraman," ya Allah, nyang hareuem lagèe nyan, "fatahhirhu," neupeuhaleue, ya Allah. Ngon po padé tameumeu'ah, tameumeu'ah-meu'ah. Tapeugah hai, nyoe na reubah padé droeneuh lam padé lôn neupeuidin, gét. Geuteu'ot blah ladeh ikah bila nyan, gét. Nah, meunan. Nyan baru wa in kana haraman fatahhir. Bèk sampai sadeueb-sadeueb lam blang gob. Hana po yue wa in kana haraman fatahhirhu. Nyan kan fatahhirhu, patah takue dipoh lé gob. Ka jeulaih? Ka jeulaih, ka jeulaih? Ka, meunyoe meunan ureueng jak u blang, geupeugöt khanduri blang, tanda syukur keupada Allah ka geubri reuzeuki lam ka saboh. Tajak keunan u binéh laôt. Nyan keunan u binéh laôt, tumbôh keudeh u binéh laôt. Hai, keudeh u Jangka, keudeh daerah nyan, keunan daerah u binéh laôt, daerah Ujong Blang keunan kan. Ha, ureueng nyang bak jak u laôt, na geupeugöt khauri laôt peue hana? Na nyan ni. Keupeue geupeugöt khauri laôt? Syukur keupada Allah kareuna meuthon-thon udeb geucok eungkôt lam laôt, raseuki nyang geukeubah lé Allah. Bersyukur keupada Allah, tasie keubeue, tasie leumo, tapeugöt khanduri la nyang han jeuet khanduri keu laôt. Nan toh khanduri keu laôt? Cok keubeue pasoe lam jalo tulak u laôt. Pat neumeurah keubeue meudarat rahai teumpat meurot. Geutanyoe kon tajak jok keu laôt. Maka na ustaz di Jawa nyang geupeugah pakon Aceh geulhom bala lé Allah. Karena mereka memuja-muja laôt. Oh, hai teungku bangai hai. Hana geu-eu peue ata nyang geupeulaku lé ureueng Aceh. Nyan meunan. Meunyoe meunan syukur geutanyoe keu Allah, khanduri laôt tapeugöt, syukur kareuna tajak u laôt, raseuki geubri lam laôt. Ureueng bloe rumoh barô, barokon hana rumoh, adakala rumoh barokon rumoh tuha, jinoe ka na rumoh barô. Watèe geuwoe rumoh barô, na geukhanduri peue hana? Na, pakon khanduri rumoh barô? Syukur keupada Allah ka geubri rumoh ba. Ureueng bloe moto barô geupeusijuek di Aceh. Paleng kureueng geuna beulukai geuhôi meupadum droe ureueng geubri ie. Nyan neukalon, syukur keupada Allah. Ureueng bloe Honda barô geusyukur keupada Allah, geukhanduri cit geupeusijuek. Nyan nyang barô-barô, apalagi na dara ba. Peubuet keunoe salah blah noe. Apalagi na dara barô, brat lom syukur. Sie leumo trok dua boh, padahai dara barô, dara barô nyan utok yok-yok bangai. Doa manoe, "Allahumma laka sumtu." Si leumo dua boh. Nyang paih geuh nyan lam weue teuculok. Na dara barô tapeugöt khanduri cit, apalagi na linto, meusti na linto barô, sie leumo preh linto barô, linto barô nyan cit agen sabu-sabu. Sie leumo dua boh, hei teungku-teungku nyang meudoa. Dua malam barô iwoe linto barô, teungku-teungku imum icok lé Kapolsek. Meunyoe meunan ateueh nama peue mantong nyang geubri lé Allah keu geutanyoe, tanyoe syukur. Meunyoe meunan tapeugöt khanduri mulod, Allah geupeutreun Nabi Muhammad keu geutanyoe, na dawa lom. Thép nyang keudali, nyang kubuka mandum. Ha, ci neueu lom. Bèk tameudawa ateueh nan mulod. Tabuka, bèk meudawa bak merek, bèk meudawa bak merek, buka merek kalon na soe. Peue ata nyang geupeulaku lé ureueng watèe mulod. Ci neukalon mi, peue ata nyang geupeulaku. Ureueng meunasah dayah, ka lheueh mulod nyoe? Ah. Pajan mulod? Bunoe. Bunoe mulod. Oh, ma mantap that. Tilak that neupeugah, lam deh ka bawai tajak. Ka. Bunoe mulod, malam baroe ka geumagun, ya. Beudôh ureueng inong geucok manok, geubloe boh aneuk, geubloe pisang, geubloe boh apel, geubloe boh anggô, geupeusiab, geutagun mandum, geucok geuba u meunasah. Geucok geuba u meuseujid, geupeugöt khanduri mulod. Ci neueu beuh mi, nyan taba bak khanduri nyan. Keu soe? Keu soe neuba khanduri? Nyoe keu bupati? Nyoe khusus keu wali kota? Nyoe keu anggota dewan? Kon. Keu soe cit? Keu aneuk ya, keu fakir miskin. Beuibu aneuk yatim, beuibu fakir miskin. Lôn tanyong bak droeneuh, na geupeurintah lé Allah peue hana? Ah, ci neukalon ayat nyang tiep uroe geubaca lé Teungku Imum, droeneuh neudeungoe likot. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, na tatusoe pendusta agama, kheun Allah. Tahukah engkau siapa pendusta agama? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Pendusta agama ureueng nyang hana peureumeun aneuk ya, menghardik aneuk yatim. Hai na peureumeun aneuk yatim. Meunyoe meunan pendusta agama. Aci neukalon uroe nyoe mi meutuwah, geutanyoe nyang na di Aceh. Rumoh ubé-bé raya. Hai. Di meunasah dayah nyoe lakèe meu'ah. Neueu teuk rumoh ubé-bé raya, rumoh ubé-bé raya, rumoh meususon-suson ubé-bé raya, moto na lam bagasi. Tapi meunyoe seumpat lam gampông tanyoe, di sampéng rumoh na aneuk yatim, hana soe peureumeun. Tanyoe ban saboh gampông pendusta agama bak babah kulét tanyoe. Boh droeneuh boh lôn mi meutuwah. Wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, han tatem peureumeun keu fakir miskin, han tatem bi bu keu aneuk yatim, han tatem bi bu keu fakir miskin. Pendusta, hayo paki mi meutuwah mandum teudosa, taibadat lam rumoh mewah. Rumoh tu ubé raya, teungku, moto dua boh, sapo droeneuh nyang ka lheueh neuék anggota dewan di sampéng rumoh aneuk yatim. Droeneuh anggota dewan, moto taibi pre lom, dumpeue ibantu lé pemerintah neujak rumoh sakét gratis, tapi aneuk yatim di sampéng rumoh fakir miskin hana neubantu, pendusta agama. Meunyoe meunan nyoe keuh beu geutanyoe bèk jeuet keu pendusta agama, tabi bu kah, hana tabi tiep uroe na sithon sigoe bak mulod. Taba u meulasah, geupajoh, ipajoh lé aneuk yatim, ipajoh lé fakir miskin. Itu peurintah agama. Nyang leubeh mantap kan tabi bu mantong aneuk yatim, kan tabi bu fakir miskin. Meunyoe galam neupeulaku di meunasah dayah, thon ukeue neupeulaku, neutarek péng neuku seiwoe neujok bu keu aneuk yatim nyang pat bu kah nyak saboh plastik, nyang pat péng 200 ribèe sidroe-droe, jok 200 ribèe. Ureueng-ureueng gasien sira geuwoe ka lheueh neutanyong na meuteumong na, peue-peue ka meuteumong, bu ka lheueh na, bulukai ka lheueh, ka lheueh, si manok ka na, ka na, keureupuk ka na, nyang pat péng 100 ribèe droeneuh neujak woe. Nyan cukôp mantap mulod model nyan. Na pakat ukeue? Pakat cit pakat, man bak tapeubuet bah. Meunyoe kupakat ureueng Aceh dan tapakat muprang malam nyoe siap. Siap, siap. Boyak teuk, bèk lé beuh, lôn na buet ku. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon bak mulod, gara-gara ipajoh bu lé aneuk yatim, alheuh nyan na silaturah-, na geuyue silaturahmi bu hana. Di meulasah dayah tapeugét mulod nyang trok ipak meulasah nyang hana dayah. Na dayah nyang hana meulasah trok keunoe. Abéh ureuëng cot iju geujak keunoe, nyang dicot iju peue lom nyang dicot, na ureuëng ipaya meuneng nyan, geutinggai meuneng-meuneng, geutinggai paya-paya geujak keunoe. Beudôh jak nyang imeulasah sagoe, dari sagoe meulasah geujak. Kana silaturahmi, bak pintoe syeuruga ubé raya meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureuëng peuputôh silaturahmi. Meunyoe meunan gara-gara tapeugét mulod, taundang ureuëng-ureuëng luwa gampông, kana silaturahmi, peue raya pahala. Gara-gara tapeugét khauri mulod, taundang ulama-ulama, geujak ureuëng malém-malém. Paleng kureueng ulama nyan hana meusti duek tumin ni na bak tanyoe. Soe ulama? Tingkat na ureuëng peutrang masalah toh nyang wajéb-wajéb, toh nyang hareuem-hareuem, nyang mustahé-mustahé, nyang harus dan sebagainya. Gurée-gurée pimpinan dayah, nyan ka ulama cit meunurot geutanyoe. Meunyoe meunan geujak pimpinan dayah, trok ureuëng-ureuëng malém watée mulod bak geutanyoe, nadru, takalon ilal alim, kalon keupada ureuëng malém, ureuëng malém. Soe mantong ikalon ateueh ureuëng malém, lagée ikalon lôn kheun Nabi. Tamumat jaroe ngon ureuëng malém, "Man safahal ulama ka safahani." Ureuëng mumat jaroe ngon ulama kheun Nabi, lagée mumat jaroe ngon lôn. Soe mantong nyang mumat jaroe ngon lôn, jih sajan lôn dalam ha, nyoe ka pahala lom, gara-gara geujak ureuëng tabeudôh tahôi aneuk miet dayah. Trok keunan aneuk miet imeuseulaweuet. Ibaca seulaweuet, "Salatullah, salamullah." Contoh lagée malam nyoe bunoe na seulaweuet. Na geupeurintah geuyue meuseulaweuet lé Allah peue hana? "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Allah ngon malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Allah nyang peugét Nabi Muhammad, Allah meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Golom na makhluk Allah nyang laén, watée lheueh geupeugét geupujoe lé Allah. Donya nyoe lheueh geupeugét lé Allah, geuhina donya nyoe. Sampai geupeugah lé Nabi, "Ad-dunya jifah," donya nyoe bangké. Donya nyoe bangké. Donya nyoe hana yum bak Allah Taala. Tapi Nabi Muhammad lheueh geupeugét lé Allah, geupujoe. Lam Quran Allah neukheun keu Nabi Muhammad, "Muhammad, innaka la'ala khuluqin azim." Gata Muhammad mempunyai akhlak yang luar biasa. Allah geupujoe akhlak Nabi. Allah geumeuseulaweuet, "Innallaha wa malaikatahu," Allah dan malaikat, "yusalluna 'alan nabi," geumeuseulaweuet keu, meunyoe meunan bak mulod na seulaweuet peue hana? Ah, neu lom, kuota lom. Gara-gara tapeugét mulod, na tapeugét dakwah. Gara-gara tapeuduek dakwah, malam nyoe pih silaturahmi lom. Gara-gara na dakwah, na ureuëng peugah keulebihan Nabi. Nyan, ci neukalon beuh. Dalam kitab I'anatut Talibin, jilid 2, lam Ianah Teungku kalon di dalam. Sidroe ulama nanggroe Yaman, Imam Syafi'i Yamani, apa kata beliau tentang maulid? "Man jama'a li maulidin Nabi." Nan deungoe, nyoe nyang ata geupeulaku lé ureuëng meulasah dayah malam nyoe. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong, man jama'a, siapa saja yang mengumpulkan manusia, peusapat ureuëng, li maulidin Nabi, karena maulud Nabi, lagée buet ureuëng malam nyoe di meulasah dayah. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Wa akhla makanan, dan menyediakan tempat. Tapeugét teumpat, taseudia makanan, tabi bu keu ureuëng, peugét teumpat. Teumasok lagée malam nyoe. Wa akhla makanan. Wa amala ihsanan, dan berbuat kebaikan. Watée tameusapat malam nyoe hana reuncana meupaké nyoe. Reuncana keuneuk deungoe naseuhat, ha, ka rhoh deungoe. Wa amala ihsanan. Wa sara. Sehingga jadilah satu sebab. Wa sara li sababin. Jeuet keu saboh sebab. Li qiraati maulidir rasul. Gara-gara tapeugét malam nyoe jeuet keu saboh sebab taceurita teuntang Nabi teuh. Nyan ureuëng nyang peugét nyan, ba'asahullahu yaumal qiyamah. Geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, ma'as sadiqin, sajan nabi-nabi, wasyuhada, geupeusapat ngon ureuëng syuhada-syuhada, wassalihin, geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh, wa yakunu fi jannatin na'im, Tempatnya dalam syurga jannatun na. Ya, ni, na rugoe khauri mulod? Hana. Mantong ragu neukeu khauri mulod? Hana. Mudah-mudahan ata nyang ka na lam até nyan, nyan neumi, neumat, neupet mata, neukab igoe. Hana igoe, neukab bibi. Ata nyang ka na nyan sampai maté, itulah iman. Iman manusia walau qat'an, qat'an, walau iték-ték teuh. Itanyong bak droeneuh pulan ipeugah ata bak Facebook meunoe, droeneuh beuteutap lagée thot. Ya, teutap geutanyoe takhanduri ulama-ulama khauri mulod, pakon geutanyoe hana khauri mulod. Keupeue tapeurayeuk Maulud Nabi Muhammad? Ka lom, nyoe ka lom habéh masalah. Ci neueu mi. Nabi Muhammad nyoe makhluk nyang paleng mulia. Peue mantong nyang na meusangkot ngon Nabi mandum mulia. Hai. Ci neueu meunoe mi, lôn tanyong bak droeneuh. Nyoe neueu beuh, ata meusangkot ngon ureuëng mulia-mulia. Nyoe lakée meu'ah. Lôn tanyong bak droeneuh di meunasah dayah, silop Swallow padum yum? Ha? 10 ribée. Silop Swallow 10 ribée, peue urusan ngon Maulud? Tapi meunyangkot, ci neukalon, nyang teungoh lôn peugah tanyoe. Nyang meunyangkot ngon mulia-mulia. Silop Swallow 10 ribée. Silop nyan, nyan 10 ribée. Meunyoe nyang sôk ureuëng mulia, silop Swallow nyan meuhai yum. Meuhai yum. Meusi silop Swallow nyan lakée meu'ah nyoe kon tahina, kon lôn hina, bék salah-salah deungoe lôn. Meusi silop Swallow nyan nyang sôk hinoe di gampông, di daerah geutanyoe di Bireuen nyoe, nan tusoe tukang sôk, tu di blang blah deh tu. Silop Swallow tu tukang sôk, nyan meuhai yum silop nyan. Watée geutamong tu lam rumoh geutanyoe sab, geujak bak rumoh geutanyoe ngon silop Swallow, blak geusôk silop Swallow. Cit ka na ureuëng teugom silop nyan, siap icok silop tu, ipasoe lam plastik, ikeubang. Meunyoe teungoh geusôk silop tu, ibeudôh ureuëng ijak ibloh-bloh ateueh silop nyan. Nyan meunyoe na ureuëng sampéng geusôk ureuëng nyan bak muka. Puang geusôk ma silop tu ka bloh-bloh. Nyang sôk nyoe ureuëng hana seumayang lom. I seumayang han item, tapi gara-gara ibloh-bloh silop ulama, ipoh tanyoe-tanyoe lé ureuëng nyang hana seumayang nyan. Nyan dup meuyum silop Swallow, pakon nyang sôk mulia, mulia silop. Silop Swallow nyan tabloe tanyoe ureuëng meunasah dayah nyoe. Tanyoe hana mulia, meutasôk teuk hana pré gadôh meunasah. Meu-ék tabloe silop Swallow sabe gadôh nyoe mi. Nyoe. Nyang abéh gura gadôh, hana gadôh silop gadôh lumbôi. Watée tabloe lumbôi 11, ban tawoe tinggai lumbôi 10, saboh lumbôi gadôh. Meunyan jan meutamah lumbôi, tabloe lumbôi 9, ban tawoe ka lumbôi 11. Dua boh lumbôi nyang tagop tamah. Meunyan jan nyang abéh gura tabloe silop Swallow, tapak kreueh taloe keundo. Ban taeu silop taloe jikah taloe ka ija meubuta-buta. Nah, meunyan jan 11 ata tanyoe, 11 ata gob. Nyan keuh nyan masalah. Pakon tanyoe sôk hana mulia. Neueu contoh nyang laén. Lakée meu'ah Teungku, tupi nyang na bak ulée droeneuh padum yum? Nyoe tupi nyoe. Yum tupi nyoe, meusi tupi-tupi putéh nyan lakée meu'ah ka lôn jak peumurah ata droeneuh. 35 ribée saboh. Meusi hai bi neujok péng keunoe kée bloe. Silop tupi nyan nyang tabloe 35 ribée. Meunyoe tu sôk di blang bladeh, Abu Kuta Krueng pakèk, cukôp meuhai yum tupi nyan. Teungoh geuseumeubeuet geusut tupi plak geupeuduek ikeue, ureuëng laén watée neuk jak meunoe iwét ikeue tupi. Lagée tawaf keudeh. Bak yo ikeue tupi. Tapi ban tabloe lé geutanyoe tasôk teuk, tanyoe lam keudè kupi tanonton bola, ék mulia. Itamong ureuëng laén, ié geutanyoe meutangah bak ulée kôb. Wah, micok tupi-tupi, tingkeu hai hu luwa keulawa. Hai tem mulia, pakon hai tem mulia? Tanyoe hana mulia. Neueu Nabi Muhammad lagée meupeugah. Bak saboh watée Teungku Nabi Musa geuneuk tamong lam saboh masjid Baitul Maqdis di Palestina. Di saát Nabi Musa watée geuneuk tamong lam masjid nyan, geubeuet gaki Teungku siap geuneuk tamong lam masjid, silop bak aki. Watée silop bak aki, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, suet silop. Bék silop-silop guna lam masjid." Nyoe basa geutanyoe. Leubeh mulia masjid ngon silop gata, suet silop. Nabi Musa geusuet silop. Nyan Nabi Musa. I Nabi Muhammad Teungku watée Isra Mi'raj dari langét keu phon. Padahai bak langét-langét nyan malaikat dum tinggai. Langét keusa, langét keudua, langét keulhèe, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujoh. Ban tujoh lapéh langét ngon silop geuék. Watèe trok bak langét keutujoh, rupanya aras bak langét keutujoh. Karena aras nyan teumpat nyang paleng mulia. Ubena malaikat-malaikat nyang mulia meusapat bak aras nyan. Na malaikat Jibril, Mikail, Israil, macam-macam na hinan. Malaikat-malaikat mulia. Karena teumpat nyan mulia, Nabi Muhammad muphom nyoe teumpat mulia, geusuet silop lé Nabi. Watèe geusuet silop lé Nabi, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bèk suet silop. I Nabi Musa geuyue suet, lam meuseujid geuyue suet silop lé Allah. Nabi Muhammad bak aras han geubi suet silop lé Allah. "Jangan buka sendalmu, Muhammad." Gilho aras ngon silop. Bloh aras ngon silop gata. "Laulaka, laulaka lama khalaqtu aflaka." Dak meukan karena gata meusapeue han kupeugöt, meu aras nyan han kupeugöt Muhammad. Karena na gata na aras, meuyum silop gata na aras, gilho aras ngon silop. Ngon silop Nabi Muhammad geuék ateueh aras. Maka silop Nabi Muhammad nyan, bèk lé na tom neu silop Nabi Muhammad. Bèk hék tapeugah han tom neu. Nyang na HP bèk gadôh neukamera lôn, neutuléh bak Google, neutuléh, sira neuduek, neutuléh, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Iteubiet, silop Nabi Muhammad, tatuléh iteubiet ju. Gamba silop. Oh, hantom ku-eu, hai teungku, hanjeuet ku-eu, HP pih hana. Neukalon bak ulèe ureueng agam. Nyang na sôk tupi-tupi nyan, iwa teuh kan, dan meunyoe nyang agak na nyang model ijo iwa teuh. Ha, nyang tupi putéh model ijo iwa teuh lagèe Sirul Mubtadi. Kan na gamba meunoe, garéh kunèng meunoe, lagèe pucak meuseujid meunyoe tapeudong meunoe. Itu sendal Nabi Muhammad, nyang meunan gambaran, nyang replika bahasa jih. Man keupeue peuduek bak ulèe? Karena makna aras ra'sun, ra'sun kepala, kepala aras tempat yang tinggi. Maka tanyoe bak ulèe geupeuduek gamba silop Nabi Muhammad. I langét, pat bak aras silop Nabi Muhammad. Nyan dum mulia silop Nabi Muhammad. Meunyoe ureueng tanyong bak lôn, "Teungku jeuet keu khauri mulod?" Payah tamah khauri saboh teuk. Khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Ho nyang ija-ija. Nyan dum mulia silop Nabi Muhammad. Pakon mulia silop nyan? Karena nyang sôk Nabi Muhammad. Nama Muhammad mulia. Sini lôn peugah lom nama Muhammad mulia. Nabi Allah Adam, na lôn peugah ka cerita nyan. Hai nyoe barô phon tajak gampông nyoe, pajan tapeugah lé droeneuh. Ka neukheun ka ju droeneuh. Nyoe payah jak-jak, sabab jih nyoe bana le that. Kadang bak-bak thot itreun bana watèe meulinggai. Ka. Hai mi, Nabi Allah Adam lheueh geupeugah lé Allah dalam syeuruga dua ngon Siti Hawa. Meunyoe taceurita bak nyoe panyang ceurita, bèk nyan, sabab kon nyan inti kan. Nabi Adam lheueh geupeugah lé Allah lam syeuruga gara-gara pajoh boh khuldi nyan, keu ka sering tadeungoe kan? Na neudeungoe-deungoe sabe. Gara-gara pajoh boh khuldi teusuet pakaian lam syeuruga. Nabi Adam teulheueh, Siti Hawa teulheueh, bandua teulheueh. Kulah kama nyang na bak ulèe teusuet. Watèe teulanjang, bahasa tanyoe teulanjang bulat, malèe Allah Nabi Adam. Padahai peue malèe geuh hana soe kalon. Dua geutok, tapi malèe keupada Allah. Cok ôn kayèe syeuruga peugöt ngon tôb aurat. Geupike lé Nabi Adam meumada ngon nyan, nyoe bahasa tanyoe, meumada ngon teusuet bajèe. Rupanya kon. Peue cit? Hikmah nyang paleng rayeuk, gara-gara pajoh boh khuldi nyan, Allah geupeugöt peubuet dodoi droeneuh. Dodoi hana meucéh Allah peugah, dak kani jeuet geuh. Allah geupeugöt donya. Watèe geupeugöt donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Watèe geupeutreun, rupanya geupeupisah lé Allah. Saboh-saboh sapat geuti. Nabi Allah Adam geutiek bak saboh teumpat, su'um meugeudum-geudum, hana timoh meusibak bak kayèe, hana naleueng meusineuk pih, bak geupeutreun Nabi Adam, su'um that-that. Bak teumpat nyan geuboh nan uroe nyoe India. Indi, nan teumpat India meunyoe hinoe tadong posisi, lewat tanoh hanoe keunan wék-wi. Ka? Hai meukeujih lam laôt aja. Siti Hawa geutiek lé Allah bak saboh teumpat, teumpat nyang sama, artinya sama keadaannya. Teumpat tutong hana timoh meusineuk bak kayèe, hana timoh meusineuk naleueng, su-uem meugudong-gudong. Bak teumpat geupeutron Siti Hawa nyan, geuboh nan uroe nyoe Jeddah. Jeddah, meunyoe na neujak u Jeddah, meunyoe na neujak umrah atau haji, iba droeneuh teuk ipeuleumah, lagèe stadion bola ipageue, kubu Siti Hawa. Jadi Jeddah nyan bahasa Arab Jiddatun sebenarnya. Jiddah artinya nenek perempuan. Meunyoe bahasa kamoe di Aceh Teumieng di Tualang Cut, Nek Neung. Di Pidie Lhèe Mayeuk ikheun. Aceh Utara seubahagian na ikheun Masyik. Na nyang agak kota bacut ikheun Mami. Hinoe meunasah dayah kota ikheun. Odong-odong. Odong-odong takheun. Ha? Oh, mak nèk. Oh, pokok jih meunan. Hana deungoe, pat tadi tadeungoe ramé that tu. Rupanya, Nabi Allah Adam meunan treun u donya nyoe hana tugaih laén Nabi Adam, laén hana geuseumiké, peue geuseumiké teuma cit hana sapeue na meunyangkot ngon Nabi Adam. Meunan treun u donya Nabi Adam meunangis. Meunangis. Kamoe Beularé klik meugeun. Di Pidie mo ikheun. Meugeumo watèe Nabi Adam geuklik, un, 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 un. Pakon geuklik? Teuingat keu masalah pajoh boh khul. Di na trép geuklik Nabi Adam. Kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sibuleuen dua buleuen, meuthon-thon. Na nyang peugah rot 300 thon geuklik Nabi Adam. Klik sabe-sabe. Manusia paleng cengeng lam donya, Nabi Adam. Nyang paleng teuga klik, Nabi Adam. Andai kata na ipeugöt lomba-lomba klik, Nabi Adam juara. Klik sabe-sabe. Ie mata Nabi Adam ro, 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 ro. Watèe keutat jai ka, meutamon ie mata Nabi Adam ka lagèe krueng. Nyan dum klik. Belum ada manusia menangis seperti itu. Rupanya dudoe Allah geuciptakan binatang. Watèe geupeugöt binatang, ubena binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Watèe jieb mangat that-that ie mata Nabi Adam, ipeugah sabe keudroe-droe, "Mangat that ie nyoe, mangat that." Geudeungoe lé Nabi Adam. Rupanya Nabi Adam pun leubeh bak Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman jeuet peugah haba keu binatang, tahu bahasa binatang. Nabi Adam pun tahu bahasa binatang. Pakon tahu? Bahasa manusia cit golom na manusia. Watèe ipeugah mangat that ie mata Nabi Adam, Nabi Adam malèe. Keu soe malèe? Keu Allah. Geulapor. Bak soe geulapor? Bak Allah. Keupeue geulapor bak Allah? Geuneuk lapor bak camat, camat bèk golom na. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Ya Allah, binatang nyoe jek-jek lôn, ya Allah." Peue ta jek-jek? Ipeugah, "Ya Allah, ie mata lôn mangat that, leumak that." Geujaweueb lé Allah, "Keu jek-jek beutôi nyan." Malah kheun Allah Taala, bukan hanya di binatang itu, tapi di sisiku lebih manis air matamu, Adam. Leubeh leumak, leubeh mamèh bak lôn, kheun Allah, ie mata ureueng nyang klik teuingat keu dau. Maka lhèe boh ie lam donya nyoe nyang luar biasa nyang tidak